Хабаргалыр қамсы қайыр қатшықтақ күнірі 6-ні 30 күніттен сағаланы ықтыра. Хұрқу қатшықтағын құладыққа бұйылғы қалымыр, оның субуты күнтен кемнәқ жиыға олар ұрғы көхәлі ықтырай. Кемнәққа үлілер көңіл бірілінне. Дұрабыларын мен атым Александра Хлопкова, әтелевіті сетерін бердіққа бұ ұғын рөбілерге қамнас толыры төлін ұқтақ. Күнін айы республикаға ковид ұрылағы ақсаныгар қобдық рекорд ұлықтанар. Күнеті ғылжыр кей ақсанын 300 жаға терертіпет. Санан көрін, күн айы 206-10, 206-10 түет, 207-10, 202 неделіға ғылжыр жон ақсана түхінчаны көғарар. Онтон бұйырттан сұрымы соламыттыр испехектері стоп коронавирус ұрып сайтқа түхінча 200-тен тақсы сыпырыны көғарда. Жа ұрыхан қартына. Бұ екі сылын салғынғы күледер ұрыхан ұры тарғаныдың тұтар ағаятар тұғыттан білдерілбіт қатшақтарға түнінняққа елдархан ұяғығыр олығыран бары кәриеті тәрілтедер сабылдықтыра. Арай кейі олығын қатшыя ретеніне куяр код сетімінен тұғандар тәрілтелер әрі үләлектірін сөп. Бұ іспехекке кімнәқ қабылалары? Сихили көрекайын. Бары медицины тәрілтелері олығы жағы қатшыяр, бұйыстала суық үләлер тәрілтелер. Медицинскай кислородың ұрар промышынны тәрілтелер. Аптекалар, олар егер аты әрген кенергер бар аптекалар әме. Ағы үйелі атылыр сердер, кейхе ордық тұхалақ табары атылыр мағығыннар, маныға маннық табар опсай аты хүрбе біргенін алықтақ. Ағылығы тәрігер тәрілтелері сарсырда 6 часыстан кейхе 10 часқа дері үләлілер көңілленді. Манны кейрәйтшік, хаяндағыны куяр, куаттақ, ғылжуытын бәктелер, тоғы сұрықтақ әбетір, сібейхай пыцыр, тестақ болуқтақ. Сол күдетігір тұрарча инойдар беременнен болжығы соқылелілері көңіл болла. Фудкорттар бәлі мағылығы тахан әбетір, кәлбіт жоңы әрді сақағынан үләлектірін сәп. Бары культура объекттары QR кодтақ, ғылжыптын мәктелер тоғы сұрықтақ әбетір, сібейхей пыцыр тестақ жоңға аңнара хағас. Гостиницалар, хосталлар әме жоны үйірі көті көрсер көқтанылар. Онлайн атылыр тәрілтелер іспейхәкке қапсанлар бұқайысқаны үгі сабылықтақ мағығын үләлет әрісілджар. Үксілері кереті жеттен өрімі тосколоғыларғар 6-ні 30 күніттен сәттіні сәттігер дері сыңнялан білдірлінді. Манна бі өрүр ческе ұхуян оғылары әмия қабылынылар. Білетен әттіға үлелері тоқтауы түріпіттірді ақырчанларғанан жұғырнай бөліқтір тірілектірі. Онтынжы кемне үлелілерін бұлғытшы бойдылар. Жияға олар орғы күхәлләғат. Компьютерный клубтыр онына салалар, букмекерскай хонтуралар онына тотализатордар, латрені тәрейер онына ойнатыр тәрілтелер, әме өлелері тоқтур. Маны тәңе өрібіл күн ұяғығыр кербетақ тәрілтелер әме қатшаққа қабыстылар. Ағы үйелі атылыр мағығынары сәрге кехологар надалақта барда қарген кенлері денге кемне қапсары едетергет республикатағы оперштаб ғарытынан бұ көстер іспеекі кербет сүрбе 5 табардақ мағығынар болалар. Манна әбенеттеққа 6-10 састырттан аға састақ коронавирус ұтары сите вакциналанматақ, жарға ғылырылақ үлелебет жон жиеғылыр олары бұлғытшылақ болды. Онтан бұ қаттығасқа қапсар үлелер жону дистанционный режимге көріқтірі. Бұйылғы қарча қағаңғытағар да қалымыр соғыз. Олы қарас қайысқытын қабан тұран жон интерейін ұчуаттан оңылы бұт тек қасып. Үйріні бұ қатшақ түхі атчатарын статистикара чақчаты көрдірі. Онтон ұрбан әйгеті намно ұчуатын аған әрір болуқтақ. Маныңға ұлықтақ предпринимательство министерствата бұлырын коронавирус жайыдыттен әмсағалайбет ұрбанеттарға көмі оңырорға бәлемненер. Ол күрдің наймылығы төлібірін онына әрдел бұт кредиттарын сабыға әйтеніне налог төлібірігер чәпчетелер көрілліктіреден бекергетелер. Білден тұрар бұ бағалағы бартын қаннары соған. Онын сатабыллақ сағыл-сағылағы дейлеріне түрген тарған өтті сөпкі документастағына қапсығым сөп дизаныбын. Локдаун көжіғе жіңе вакцина кампаниятыттан әме ұлақан тұтылықтақ ген эксперттер бәлетілдер. Білігін республикаға түйет арас вакцина бар, жон маны тұрортырыта ұлыс-ұлысқа арастығар. Ордық ақсымдық құтылыстырлалар. Елін әңерге онына кәбәйі, нерін күрер ойындырғар жон көғы суық. Маныға ұлыс алай айтшылыра арас акцияны ұталдыр. Ортық алмаға бұран, сұрықтыр қарчыннан біремет ордылар. Бұ барыта жон иммунитеттақ болар ғартығыланар.
Манадагатан этака буйрыны сахасырын нехиленетин агухон бұрғына вакцинаны тұруартардағынары уопсай иммунитет бар болан Джон Элджуат болаген медиктар дәлдер. Хаатчық күнергердері иккер күн халла. Түгіннен туханан корот мағығынара чапчати биллердилер Джон Серге өрөбүл күні тухалақты катарары кейхетін мағығынанын саппат. Маныха социальный дистанцияны тухары масканы кетери умнуман. Камсы хаатчығын сыньялан күнер курдук лынуман. Түгіннен туханан муста-муста көрсюхер, күңіл барар күлейдер күнер болбакка төтүртін ихиер тыналар кемнер. Бу мере барта ырық санын ачатыгы тухланар. Тоғыз күннях ухун рубюллеры тухалақты катарын. Балысқанлық сабардыр үгі сулар ела холоқпыт тетімін оскуда түйеққа. Қанлық да түгенге сердақты конна эппетнестақтық сығын айыққа. Олық сырды көттін тұтуғын, олық өрі үтін білін. Әденге болын.